Yo le tai au ni tatu wa o masa. Yo te whaatalo whaatuai Yesu a whamamalo Yesu ke riso. Le sunga whaawhengainga o tatu tofu mai sa mo sunga ia malo. Ia whaapea fo'i ia mātua whaalianganga. Ni le tai au ia whaatalo whaatu fo'i i ta mama tina uma lava o le tatu marutanga. Se ia o ia tatu whanau miti. Whaatai lea lo whamaleanga lea lea tua o whaifoina tatu tui mai le wholo na malu. Tatu tio mai whaanongongo li o whaumina lea tua. Ai mai se fo'i tatu o mai whaafu ia suno na vi inga. Nei la sai au ali au mataina tatu wa o ngā susa. Ia ole a uta isa ina i tatu sisitani. Ia ona usuale tatu pese ona wawhai lava se malu lua nei tai au. Ia ona tatu ta apia ile ia tatu masenga. Ia ifo mai lo wao o la uta isa ina i tatu sisitalo. Ia oilo mato o tua le nei tai au. Pakitai sa mai lo wao alelei o lo walofa. O lau tau singa ia i mato le whanau. Ua mawhai ei o na mato wao dia mai le nei tai au fo. Pakitai fo i wasai mai le soifua au auna. Ai mai se o mato matua matutua se ia o i mato whanau miti. Ia oile tua le nei tai au mata mofi. Wa e saulia mo i mato. O le a mato sauni fo i. Mato te whaalongonongo i lau uputa mai. Ia e whaau i whaia o masusai ni tai au o le awala mai lau. Whaau fo i mato whaalongo le atua. O aisi sasi o sau o mai ni tai au tamai. Ia iai lau whaamalonga. O ai fo isi sasi o sau pele o sau motu. Ia fo i lona ainga o iai sau motonga ni tai au ni tamai. Whaau fo i le whanau ni taina o vi inga o le pese ina o vi inga. Ia fo i maasua i le vi inga ia te o i tamai. Ona o Yesu. Ni la sai au ia sulai mai nunga whaamumole o le atato usu ma le pese lea o tutonu o whafo nunga tato pe pese mai ei whaamumole lava Melinda. Ia ole asa so sa api sa so vasenga o vasenga o le giant kiss fa mole o sua le ho a vasenga uma lava le youth a masa mai la vaenga ia o nga le polisi se ia le youth ma le vaenga masu sua o so wa tonu I fa le sa o le ia le sa so fi fa pitoa ni taia na te fola ina le fa wina le tua fa mole mana tua la saulanga sa maisi o la peni mala o api ia le se sa so matua ni taia ai la ia lava lo taimi ese whaalonga le ua le atua le ni tai au. Whamolmole usuma le pese le come to Sunday school. Tatu sa ape le sa so wasenga whamolmole. Come to Sunday school. Every Sunday morning. Come to Sunday school. Come to Sunday school. Come to Sunday school. Every Sunday morning. Come to Sunday school. Kapsai lava kamele sela panu ne sayau ono Yesu amen.
Ya is pati mo le tua. So ya is tatu pati mo le tua. Momo mau whawhelo ia tu le maftanga necha yao sua yusunga whenga man whantua wa pe whoi pai o lau whainga ruema. Ia ai tai nane foi tupu mai o le tātou maftanga ta malimu whai lau ma whantua ki tau si sawao. Ia ai le ngata i leo anu foi ni whanau. Whai se siwa se si mai ia whawhelo ia tu i suafo Yesu o tātou li mo le tātou whahola. Ia whaftai le tua ua ala fai mai whanunga le lei sa o tō whafo i pōng sā fuafuanga lo loto ia le tua mo le holo le tangata ia e mana tua tātou le sisi wawenga i sigi nei lo le mai le tua lo wola mai na pō i tai au le nei me le tua vesa pati le tua te lo tātou le pia wanga ai si e loa voi po awa venga o le tua e ngalo ia tō le wawenga numero mua na o lo sau lisia so ai ke le lope fa fena o ia amen o asa e moi vo ia ka ko kalo o basa pe ma to o e moti o lo na le winga na tala va venga bele praise the lord la asa e to fa mo moi sa pe ata to tanga to feoti a o lo to tu mai mo lo to so fu mai praise the lord me le fu mai pe o pole tu mu mai ama mai o va venga io le tua o le ata fo na le o langa fa le nganga amen tatu woti le tino tatu wona le nganga ya Yesu to fa tu ina ai tatu pe o famela apostolo Paula fa tatu fa tasi tatu te tonu ho tatu tu fa tasi foi maneli amen no winga na le memo mo na fa tai tanga to la ho le no to la tai tam fa ta o la o mama tu ai ana lo tai fa sa fa tai le tu ai te le u fafo ma nga yoi fai sa tai le tua praise the lord so what tai te ma wengo vala wina wa o lo tu o te o so fai sa fai mo sa talo le tua amen ona va ya ta to ile fai na le tua e fa pena lava la na fo forma ia ma se foi o tu langa o tangata ba ina pe o ta tu ia le fa tai le tua no na lua no ne ya ma no ta to fi lo i ma fu tai fo ne vai mo tau sana le voi inicio fa mo bueno fa nau ia nei tu le ai men le tu lo tu wa mo wa ia fa le mala o ta tu fi lo ia a tai voi la na wa no tu wa ma no pe praise the lord o wa ia so you see le nei o me va tai le tu mo se ma no le lei ai wa ma no voi ma lo praise the lord wa le tau si dia je lo voi inicio fa nau le lo tu nei o nei la uma ya sa uma tai au fiafi praise the lord vai aso va pena lo fai amen amen a mo wala so wa no va pena o te sa o te sa le o te mana o te malo lo amen a lo tu se lo tu ai se afi fa tai le tu sa ko te le la amen amen ai le o mena le no lo lotu le ama o tangata e tau ta kua tau na lotu praise the lord tau ata kua ma vivi le tua ia so umo le olanga ia fa tai le au na le tua ia o latu le roe fa me fa lo so me le la ma sa ba te lo fa ia o le wa ma sa amen amen ia ai ia le tua ia ano ne ia ma no tu na mai la na wa na fa te lo ai le tu lo wa ma pa ma lo tu te lo ai ese ma lo mo si la ni fe amen ile fata va ya te ese wa na sa fata u ma no praise the lord ia ma fu ai a o na la mona a sau to ke sau no fu la lo ka tua i ese no ai amen pa u me mo se ni ngo le tu ia ya la to fia we fa ya o ma pe fa la wa lo ma winga fa ya o ma ko la u praise the lord hallelujah vai lo tu spai sa mo la fa ya sa mo le la u le voi la fa ya o ma ai vi va sa mo awa vi mai fa pa la ni o va le alu la va si fa ya pa la ke si ya amen
Amen. Nang lesi me mai mau e fulo kai te fai kau e fuskus pa i palangi lo ko poe ai ma se palangi. Amen. Le ai ma se palangi lo ku lo. Amen. Amen. Praise the Lord. Ya ini ya la ta wo na ngana fa be ta di na mo le so fu ka mo fai mai fa no ma ku ai fa sa mo. Na ma ni ye ma lo si la ma ku la ma fa be ta di e fi tau ia ia langa ngana i sosi ao pu e ia ao me waina te fautu au kau fai o ke kau so i ngai vai vai o fasa boa praise the Lord e faro le nang le mana malama amen praise the Lord ia pe na voi la ni tai au mata tu ma tanga te vo e fi fa i mai so mana tu ai ngang mai praise the Lord o va tu la Allah fa fo le mai se kali la visi praise the Lord ole ma fa po la sem tau po tau lu tala no ai Langa leo sawa fa mai hotel. Itu langa fa ya masa. Ya le fo lang ta tu ta do pele. Je lo ai se ta go silo ta so tu si ma go na. Langa le fa si le fo lo ba di po mo bisu. So en ma go ngam ta mo bo fa po fa. Ai fa po va. Ona ta si ile me le fa ta fa go su to ta ko na mo mo. Ngai kusi ngai ki fai tau ia ona fai role se tau talanga ni tai au ma le ngam tai po bua fa po fai valu ia ona si ile le sepulu mar tolu mar sepulu mar fa uma ona avele na sile le tu tau po do fa mo e o fa ia la uma lo ta tu sai tau ta ta no tamai partai yang no partai ko ile fa mai no tanga ta fa ta va jo yo luma pe la no ta lo peso stay e watu ai no fuari so se ala no la va le li fa ma ai fa la mo tu le fa uma lo ngang pai o ia nai mana malama ia o onga mana uma o ia foi nai mo o i fina ngalo ma fa mo o tanga ta fa lo longo ia le tanga ta ai ia te o ele li ia i ulu nei tau talanga tu mau pe ale vi inga ia te o a wa te tau lava le ma o me la ufio o no o Yesu o te talo ai amen au mau alo fai tau fatasi ia so mana e a fia I fole na pa I luna ia te si il vai o per su tolo ma su fa ia si ila I tau ko lua fa ko mo fa ia na uma le ia
Ya family mai le tua ala fai tawina la na fio ma fa wina. Ole vai na le pe ole ma fai ese la ngono tai au nei fi tal no ai. I voi se tau tu sa fi tal no ye tai au nei fa pelo no fa puina ala ole tal no i ole ala i pule ole tal tu. Praise the Lord. Ya ai pe anu fai al tu ole fa lo mo ai ngambe ngale mai. Praise the Lord. Professor me tau no tal no anga ai. Ya leo filia lan tau pule ai tu silo ngambe ma. Tatu tal no ya lu mana ile fo tanga sa bole sa fa ini. Sa fa na so lo se mina le kale si pope pole lo tu ka ko. Isa mo. Ole mata pule sa tal no i pa ngale. Ole nganga pa ia. Amen. Ole me foi lea o te le talo no, o te fata mala o le wanga i mai tolo tapu, inga le te e ta o tapu, inga fa Pentecost. Nga le wa matang talo no, e ka le sia, praise the Lord. Ile nganga pa ia, ile se nganga pa ia na tato. Mana tua foi ole tua, e tasi la vai ole tua ole au. E tolo na persona e fa matala ile tua e ala ilo nga lue mai le langi nei. E foi inisio o ma inisio kale si e tolu tua ma vale. Au ta tolu e tasi ale tua. E tolu ona persona. Amen. E ma fai am tatou fa am tala ino na le tua tatou le tasi tu langa o FSS inga i teimu fati longa o tiuti. Ai ma fai fa am tatou fa am tala ina ina ma waile me tasi ala i me ta o fisota ina. Ia o nanga mga lua na fai le tolu langa lea. Praise the Lord. O mau tu wai ta runga wa ba tonga le tua. E ui ai na tolu persona. Ai tasi ale tua. Amen. E sirio na tele atu na fa mau ni anga o na tali runga na ilo le tolu atua ma vai mai. Praise the Lord. Mai a tolu foi ai ma vai mai. O na ilo le e le ma fai na malos. Amen. Ai a fai tolu ai tasi pe tasi ai tolu na lua tasi sidiana malos. Hallelujah. Le atua tama, le atua le fofoama. Fa puina foi tato te lova vatai le fai tato te lo tato lo tu sa ola tu spaia. Onis foi o lo oma. Ia le ngata foi o lo fie la oma sa wai le ia se si me amatai lo. O le oma sa. Au ina le o le atua le fofoama. Praise the Lord. O io le atua fetalai. Nan fetalai au ia. Le tu le alo pio ia le na fati noina. Praise the Lord. Wa umalanga wenga ela no tano atu wo. Ia wa uma ia. Pasi atu le tei le tu tavasa alu ia i fa lo me uma. Ah. E o foi le tu le alo no wa fi mai fa ta no fo langa le tu fta lai. Praise the Lord. Ela lo na maliu ai no wa fi foi langi le peta to futa u na mai. Awor tu wo Yerusalem. Ayo fa ta tani. Praise the Lord. Fata tani vele na folo ina tama ole ngana pa ia lea. Persona muli na ole tole verte tolu. O ia na lo ngalu e timing nei ile kale si le ole ngana pa ia. Ele se me alo fa le tu la langi. Ele se me alo fa le tu i se lotu. Ole me alo fa le tu ile kale si. Ole kale si o o tangata o fa o ina. Ole kale si o fa la tono ina to uma. O e talia Yesu e ve malin fa ola. Pola tofo e o liu ese mai la langi aya ya tu le langi o ese mai malaya ayo le ola o tole tu mai nai le oti aya ya tu le manuia kale sia na o le no fuanga fa pitona o le tua le nanga pa ia temi nei o le foi la na lue fa tau ile na wenga tau na fai ile kale sia amen. O te loa e fai mo fiele to tama fai mo fiele to le alu pa fa tala ma. Aka ke o mo ilo kamale o nganga po ia. Praise the Lord. Pela mo fai aku. A o mana i fo tanga le kale si sa fa nga solo se minaia. Sa tala no ile nganga po ia. Sa tala no ile mele ta o pa songa le nganga po ia. Tala no ile me ta o fa tu munga le nganga po ia. Tala no ile me alofa le nganga po ia. Amen. Amen. Tara noi fuo le nganga paia. Pawala mea ngai loe le kalango inga. O le mea ta o le whaai longa.
o le tau tala i le ngana pa ia, o baptisoina i le ngana pa ia. Tātou voi la, e le tau le lotu Pentekoso, e le tasi se toi ngā Pentekoso i ai. Langa le Pentekoso o le tangata o whaoreina. Praise the Lord. O le tangata o talia Yesu e le whaika ua se Pentekoso whae le whaoreina lo uranga. Amen. Whātoa vea o se Pentekoso po se ekalesia Pentekoso mua whaoreina. Talia Yesu e vea marinu whaola, whātua iai. Praise the Lord. Lua, a vea tātou tangata o le ekalesia Pentekoso, ina wa tātou talia le anana pa ia o le atua. E ala ilana baptisonga, e ala ilana whatumunga. Amen. Mai le nā manoa o te tala mai e le atua, e au mai e le atua me tau o mea lofa. E whao mai nei te tomo le ekalesia Pentekoso. Mai nā mea lofa e ali mai ai ni fua e wha maonia ai le ekalesia whaoreina. Alongo le mai, amen. Te roi le fau, ai ngā fotoso so atu. O mea ia sa tau, mantua la tele o kare si Pentekoso i ai. E tali tonu whaoreina. Talia Yesu aone ngalo, talia Yesu lesi vaenga. Pauanga ngā fia kalia Yesu, pule o rungo langa. Isa torunga na, isi ngā ngai oinga lesa o temi nei. Amen. Talia Yesu lesi vaenga, praise the Lord. E tali tonu foi la tau le nganga paia. E tali tonu baptisonga le nganga paia. Tonu me alofa le nganga paia. Ai le tali tonu tau tala ngana sesi. Whapot tona le atua e le ngata New le lalolangi atoa. Amen. E tali tonu le kalesia Pentekoso le kalesia whaoreina. E tali tonu le kalesia Pentekoso le kalesia e papatisoina e le ngana paia. O le tali tonu le kalesia Pentekoso e iai mea lofa le ngana paia. O fua le ngana paia. Ma le tautala ngana esi. O ilolo lotu le te lotu. O le lotu e kolontel te rungana. Elena o talia o Yesu, Elena talitonu le ngana paia o le atua, Elena talitonu e mea lofa le ngana paia, e talitonu le tautala i ngana esi. Awe lotu la i lotu ni. Wa e whao la inga. E te kari kongu fo i le ngana paia langa ke lo le atua le ngana paia. Praise the Lord. Nau i whatumunga. Nau i mea lofa. Nau i tautala i ngana esi. Praise the Lord. Amen. O te tonu o wharekata whai o le atua ka kauia onga. E i tō ngana mepa e lua. Praise the Lord. O le si tō ngana mepa e fitu. O le si tō ngana mepa e ima. O le tō ngana mepa e fitu. Le anto e whamtala mai e Yesu ia iane le motu pātango. Na iloa Ioane tungala me paia. Praise the Lord. O le ata, o le kalesia. Amen. Al tungala me pale imo. O le ata o Yesu le tungala me pa mongo. O le ata tungala me pa imo. O le ata o le ngana paia. Praise the Lord. Malava matutoe na. E mara malama ai maola ai le kalesia le tua. Le kalesia le whao laina. O le kalesia le nau tonu le ngana paia, ai talia le ngana paia. Praise the Lord. A toa mana mea lofa, ai mese o le tautala ngana se. O le ilare whantalanga wa se atatou, o le mea lofa o le tungala me pale ima, o le maramori mo mua po le mepa mo mua, o lo whantala ina le tūlanga o le tautala ngana se. O le uruai whai to toa lea, o mea lofa ia iwa, a le ngana paia, i le o langa o le tangata. E le mawhai e le aonga, e le mawhai ona e manatu i whaua i ate, o e se mea alofa, e te le i tautala i ngana isi. Aisea, le anga e tā ua le mena whalongo mai, le anga o le wai whai loma lea, e ilo ai mo papatiso tātou i le ngana paia. E le whai pe ilo ai o tātou ilo le ngana paia, o tātou marama lama le ngana paia, a le whai loma i lo ai, ua tātou talia le ngana paia. Praise the Lord. E pei foi o le langa suia, o le wha maurianga le nā,
ole Yesu na etalia ilo langa ele se sia wala ilo ai la langi wa talia Yesu se lo ngasui lo langa wa ese mai lo langa tuan wa ole se langa fo praise the Lord, praise the Lord. Tapi na folha na paia tau chala ngana sese lo wifi lo ngai lo pil tau no tu spa ile ole au tura le fi fa tu ne stau chala o ngai o ina fa Pentecost amen o ngai o ina fa Pentecost ora no ta tongo le kale si Pentecost pe fa tu fa te o malo si anga ngai o ina di manga kunga e fuara ku mele saka ko fe kawinga mal mele ke fi kala no ngale o kamo nga va ko se forza nga ver ka fa mala mala mai lo fina ngalo mele ka ko fi kala mo ka ya ni male mana o male ka ya ni o mai ai lo e ka ngai ai e to tono ngai o ngale da ngai le ngai o ngale lo mo winga mo nga ve nga o se ka ka loku nga o se ka fa ku mo sa ngo nga o nga se ka so di le kalesia ai leo oe os kanga ko malo leo la galera wo le uma se loma ya de oe o se kanga ko nga yo ina leo fa ko a fai oe maganga ko malo le tu e leo ni tawana tupulo na malo na malo tato na so stay ya fa ko tato ya fa tu ma wai le awone ngalo ya te oe praise the Lord tu se lava po ya fa ta ma lo langa e ma fai foi mai le poia ia ma quasi fa ma go va ia Samson tipo va venga mai cavalero se vengo a que Filipi me lo ma fo bene nango le akale o pawa le pol malo si anga le ka akale le fa na sewi le o tangata vai ese o tangata pa ia ai malo si fa le mana o le tu ele ka sidi ka malo si ka ni nga ka ele nga pa ia e uma malo si lo langa ka fa vai praise the Lord la mo ia mai fa ku ma winga le ke viso le tonu le la fa mai si le malo si le tonu na lo le o le la langi amen ele me fa ku ma winga ke viso le ka lia i pe a mo ala mo le nga pa ia fa mai lo fa mo ma ole te so soan ai vai fa malo si anche oi ai solo muli nga ya ko e nga iluma mo foi lá no facuo iluma ai solo no ko ele fe pesa ma waika so ya kula na paia pesa ila ke lo pesa lo ko la ke pesa ai pesa ile tua amen le fe falo mo le na uma na no ya kula na paia falo mo le upu ai o ke vai fu e fa na uma ai sa la mo lo mai ngo o so la na so e o ke ni mga kuli Yesu le na pe o le uma ai se na pa ia ele fa ku ma winga ke riso toni ya tso no winga sa ki ala wi Yesu Yesu uma fa ki mo fa ma lu praise the Lord amen ma bia fa ku ma ta ba Yesu o ko se le ma fa kan ku si le sa ka ko fa ka winga se ya mo o tso me le na folo ina le tama Fesili la wa apostolo fesili e va ora se fa longa ma ko ki loi o ma ko ye kai mi praise the Lord fa ma ko ro kai mi ko fu kai ma so ma Yesu le tu so no to ilo le be ko ta mai la na pure ai fia yo sa ili le na ma ia ke lo fesili e ke le fa ma ni na fesili si ma foi ke le Maria ya e ke lo le me ke fa ma ni ma lo si o ma pa ia Saudara aku supaya kuila kela mau ini setengah kayak mau sisa. Kelo ke mi aku ingat supaya oke. Mau osanya de fine Kalau aku feel sudah kelo kakek apa kita kamu yang nama pak iyo le tu. So kelo fasi mo mai le nama fasi mo mai le upu le fasi mo mai setengah kau kalau fasi mo mai ku supaya. Kelo fa kwa mai ke ai sa ile mama la so fe so. Kakalo ulia kuefa maise fasi nonga yala na upu ele ya wesele tu ele upu le so ye kabe sa ili kanaka kela kwa fa so ma yo ma fa fa ma ngaku praise the Lord e kele yo ai ke okiai ai ma sangi ke anu le tu e fa sino ele tu ele fa sino sesi fa sino la upu na
lua le nang paia mo le upu lea a le se upu le se nang paia. Amen. Amen. La apa Yesu maya ele lo ko me na fe mayo ko a confia in lo sa ili le nang paia. Tena ke lo ka ko mai le fia ya le malie e ko ka mai ile sanginga e la ku kia ila kuspaia no fongo fa fena ilo final le tu. Uma fongo le kale si nga yo ina me fai anu le fia ele malie oi fa malie no o ya sa ke pese malie su malie lo loko ai anu le ke le lo ali Yesu fa fena ali Yesu anu kuspaia e la fa ya ku ka ko loku o kuspaia so ia no sa ili kamaka. Amen. Ele le ama kana faya ele tua. Ama que le lopo se me asampo se me lei. La galeka ko ke ora ise la langi le lei mariama. Ele ise me ke su ele me mongi ole upu ale tu. Ora fa ku ngale le kalisi. Pa yeso so ngi me ko fa singo ole upu. Ele ku sia limo le ngana pa yeso ka. E kusi le lima ole ngana pa le upu ole tu. Ma le ko ise fa linga ngenga po. Pero fa se le ga ko ke ga mola o sa le ai se fa linga le. Se lo ga ka pungi kuspaia. Ko a uma fa linga le tu mo tangata. Ai ole ngana pa le fa ka o ka ya le glaso nei. Ole so angi nga mo ole upu le. Isu ho sai a mo lo menga. Ko a fai lore o ko mo pau ia tia. Ke lo ka ko o fia fai mo mo. Ia porque lo ka tsi ku lo a fama. O fia fai fia. I pa o papa. En fai o pulen fa malu lu le nga papa. Na ko pulen ko sa mala. Ai ba ia fai ko nia ko lo po mo fo mai. Ang awa wa makan fau sila. Eu se me lembra, mas fala um cala isso. Olha, mas uma hora que eu fui muito mal. Aí sa ili mo nele. Na nga fai muito mal ele nele. Nga me malepe. Nga me o kia. Ele mo se di ingore tu ele me ngai fai. Nanga malu lue me uma mo le inga le tua. Ele vai per fai se loku mo fai un mo lo so vi ACC le kusa ma le vele. Ele mo se inga le ku ma o lo wa vi. Ai ke lo esos kana ka ngalu mo lo ma vi inga se ku lo e aki e ibo. E aki e no fe. Amen. Amen. O sa me la sama la. E ai se kai yo suasusu. E se kai yo le gavetu. Amen. E es kai yo sulu, es kai yo la pena, e wis kai mi. Or ma kwa ma fa kwa lo. Ai ha le po le tu. Le ma ma Yesu o le o. Ku sa pa ka pena o le o. Ku sa pa ko wa o le o. Yo ka ko si ka ma iwa ai si ka ma iwa ai si ka ma ne o ai no. Praise the Lord. Wa ya. Hallelujah. So aku lo berisi besar, aku kai dia ni. Se e ko yo, praise the Lord. Praise the Lord. Ai ka ko ya onga. Onga lalo. Kero ka ba di chei ka le berkimi. Abi ole tu, abi lalo. Ngale umale le ole ko rumah. Praise the Lord. Ba ko ya onga o lalo. Nenga mo fika mo le mero ga le pulo tatu. Ele fai ko ma ma onga le ko si lo ka o ma ka. Kera ko mo le lo ko la mo a fe fe se ku. Uno ka o ko io ku la ka la. Mo no mo ko lo suma le dio wa ki a ko mo fe masa. Oi, ora wa ma ka ka. La ka sai lo que se diga la ka le merda. Pa fa mai lo le tu ku la luna. Oi, o la ko ko. Venga mo fi mo. Praise the Lord. Ake la ka fe mai ma le ka mo akwai. Amen. Amen. Awang iya ka ko le loko nga pe ko nga loko nga. Iya ki ore loko le oma e ki nga luwe mo tsangata. Tamai ko le nga luwe mo sa ka ki nga luwe. Amen. A ki nga luwe le ko nga luwe mo ka ka ki lo nga luwe. Awor fa sei na ka ko ka la se for sayo. Te vas os ka ka le mo mi le lofa fa penala ka ka.
tenga na dua karanga Yesu fa me kero ka kile lo fa ka ki mo o lau vai fe au e ki na lue na ia mai ke apo ia se sa mo fa mala o fe au poi o la o na ku spai amen amen fa me no se so fi le au ma ka ka au na wa ma le tua amen au ma la wi ma fa mai na tua ku la luma o ki la wa ma o la o ma ka ni ese ma ka yo le ke lo Yosua ele ia se ska ka pe Yosua amen le ke ni mala au ngai o ia le tua ma ku ka kala u mai le tua ma mo ia Yosua na ke fa ko lalo i mai kupu ole ele sa fola le tua mo le lu o Israel amen fa te na ka ko ai fa la mo lango u mai le na pa ia amen beso lo ne ala la ko mo marus amare me mo ole ko mo lo ka o mai ina va Pentecost ko ka ko yai ka ko fa la ina ka ko yai awale ngata talia Yesu talia le na pa ia le tua tama fai ia pa ti so ina le na pa ia mai e tau chala ina nana is tira ko es que me decidi mai o pa so mai na pa ia kasi ang fa longa o tau chala nana is ai foi me alofa e vai me alofa o le tau chala ina nana is ai sa mia foi le tua le me alofa na te fa chala ina le tau chala ina nana is me le ngo fa chala le tua e le na ka ai mai e au mai ai le kua ko au mai malong fa mara praise the Lord ia mara mai le kalesia le tu ave sa pati di le tu amen ame ngau lo le wo fa ka uma wa halu Yesu ole wa le winga le Pentecost le ka ko le mas kurwa so fast kurwa so ko kuma Yesu fa lo i duma lo le se kurwa so wa Yesu le lani ai lini mai lo le ngana toi Pentecost o tau saminga o me fo ai vai ele kalesia le kuo ele se kalesia kuo o ele ko saminga le ke ia o ka saminga o me fo ele ko saminga o me kuai o le mafu changa le ke ia o le mafu changa o me fo ko va no mai le kalesia le ke ia o le kalesia fo a faisa le se kalesia fa pena mo mua le mo le kalesia fo le winga la upu Pentecost o le tau saminga o me fo amen mo fa mo buia le tu lo le mai le ko vai la mai uma o fu me me mo o mai fai ma ai fai mo le ia fai ma ka saminga ai sa ka edu fai pea che yo le aso na li mai o le foi ma fu ka i o ka saminga le la to te fa ma tu ai lingi wa ai le manga o le tu te no fai ki kala te no ki kala na fa mu kai me kuai mai le ko ai si mena ai na si au ko ora si mena na ora ai na si o le aso ne la ko ai me fo o le aso ne la ko sa na vali me fo o le aso ne ko ke fika no fi ai me fo o le aso ne ko ke ola ai me fo Amele tu e fai la causa minga causa. Fai pe a feo la mai ko fa ngau si dia kau ai. Amen. Te o ele aso le mai lai ma futa. Ni mai wa ko lo la wa ko spuruas. Spuruas mai la so ma be Yesu le lan. Ni lo la wa pa wa kala so be mo lo wa winga. O sa bali ma sa pa kilo la vale o le bonga nga o le fa fele no ia. Nga mo kuasa o runga fai lo fo ka fole upo la o fina ti lo nga ki kalo le fo sa ko fo ka amen e mga umir fina Mela mi ngole upu. Me mo mo o bisi. Fam kala ngol upu finga me mo mo awangi bisi fungka. Afa fam mo le kale si ole nan toli.
O le whamoe moe whangai e sua ko whaira o ia o ngi kua i se mai o whakari. O le whakari maga. Whakakali ka kala. Whingawhinga o longa winga. Awangi misi. Nene, lua. Ia whai pēr. Kolu. Ia whai o mane loto atoa. Wha. Mane wha mao. E le ngaka o ke misi wa. E whanga sau. Fungkalo. Ako wan. E whaianga le misi. E whanga whaia ele kei ai. Aya. E kei le kakara. Amen. Amen. Lua. E le whanga misi kei ai. Ke kakalo ho. E ngasi ngā magai ni ke kakalo. E le whewhea pāko sa mai au sa. E le whakalo kala ni. Mako moe whakasi le kare si iwa ola na tuta. Kai au la ya. Mako usura mako whewhea maka kakalo. Ala e moe. Ai no ke wai da fa oh so ke fori ya o ko le mar mara mari pa ko ma fa pelo le ko ko ma a ko sa pe ke moi la no ko ma pa ko ia fa pe la ma ka no ia amen a va ye ke lo la ka lo ka ko ka lo pe ga praise the Lord o lo la ma le au no ke lo ko ya lo ko mo sa le ni po lo ko sa ka ni e o ia mo ia sau ia ka ko wa le si pente ko so ko le wo mai a har be si mo fa kai ko ke le wa fia ile ma sa lu amen aso wo mai a o la ko foi ka lo ile sa va i o wa su e aga ka le mo me vai fa ri mai uso le o me ale ma o fa i o ke manga o me o ko ma foi lo volanga Praise the Lord. Ang perkumo. Ay ka rusale lu fasa, malo mo fo lu fali, kusa wo lu ko kuli, malo ita fe na ko kusaria ko ko marko kuti. Amen. Pawar me mo berba ko sa ku ma. Kalau ko umilo pawar me wai lo ofian me ku ma. Praise the Lord. Hallelujah. O mano si ang ngau fa pete ko so walo tiro ka ko bang kasi siri ka dia Yesu. Ava ko ikele mo fa mo le ka le si o pa so ngale ngampai. Ya umana ko le so ngau au awi. Na ale ke fa ya ku ya to ila na ka tawa. Ya fa pela mo wi lo mo mama lama usoe ya baptiso ina o le ngampai. Amen. Ya talia le ngampai. Vai ko le mele kupu ina ngau mai au i lunga fina finau i le tatalo male ai oi. Vai o upu ai lor ka kalo male ai oi. Wale na ka kalo forsi le kua ana wa ai oi au va tawa nau. E ke ka mo mi ko na sa mena ka le ona fina finau. E le ka sa fai lo aya. Ko fai aku se skala le tua. Le ko fia i pulo mama. O ke le fia foi no fale. Say não like fama muina mai. Ai sea, o que vai lea, o que vai, o que lema feia. Na hora. A vai meu vai mai o que sai ali, a mai bome. A mai ele assumi. Fama muina mai. Ya aku, emang oya na poi. Praise the Lord. Amen. E umalo kalori si uma e foi bala kalo. Beo ka koile lo popi. Praise the Lord. Kama mai fo pa wal faina. Saka ko lo popi ve fe hole kal mo salo ko popi. Lawa uma. Ile va pe mare ka si te koso le ka si fina final. Ole ka si e fa ona ai oile tua. Iso se tai mi maso se kaso. Ile nga ka foi mana ongo ka ko kalia le nang pai pa kiso le nang pai. So se mana onga ai oi. Tangi le tua. Nena sa fai ka merkala kuspaia. Wo ora le aso pentikoso. Sa ia la tau le tasi ma le lotto tas. Ya tau taloma ile tua. Eva mai le wa fi mai le nang pai, va mai fa você. Fa você.
fa fo so e le upu ke lo e a me fo ngai e le nga pa ia ni fa te nga me e ke ia pa o le nga pa i praise the Lord ke vinga ni lingi mai ele nga le fa te pito ngolo ru e ka le sia o le wai baptisonga o le wai fa tumunga o le wai fa unga e ai la mona e ai vai ma o me fa mai ka kupu so ska ka sa le fa le tua e ka koe masa ili le tua e ka kawa mai la mona me mo e ka kawa mai la mona ina le mamandu le tua praise the Lord o era ngonga ro sa fasa ne lo ngolu e ka ma ai ne lo mene ngala ngonga vai ngale fa mai pe se matangi mo angi tele mai o le makangi le fa no mo le ma pa i amen me ngo va pele fo ya o ma ko fa ma ku aku ma ko longo aku ko ka aku ya ke oe me mo mo sa le fa no le tua ngau ya la ngonga ina Sala winga ke mo lo fa le se me la na winga lo ka fo inga e fo lo fa le ke le la ngonga ina se me so se kai me ke sa le fa le tua ngau lo lo to ina la ngonga ina Olo ia ile tua fatasi ma oi ile sa ninga ma ta ko ina ile se winga lo la ngona tangata ai te le ngona ina le tua le maftana la ile tali tangata ya te oi na le tua tali ya te oi ya se na ngoma le ile mai ole na pa mai pesa na tali wa ni te mai o tumu ile fala sa wa makani amen la ngona e la ngona le afio mai o le ngana pa ia sami pese matangi i pon benga e ake lon menga ko fa fo bira ka ma fo anga ngai le ngai ai tu ale pa o le ku le isanga ka ke no pang fa mo le ngana pa ia le ku le ngana ka ai maka ia kana ka le mama praise the Lord e vai ka lai fa pengi ana so no ai ni bese ka ni se peke e ke le ko fa sa to va sa ko lo se ke va fu fiero wa o ma ni se makani la no vai se ke ku fine mu fa pengale fio mai ole na pa se maftanga amen ai no fia la con mai io male e che vai a quelle cucù e vivi e te pesi e si siva e alla lana e nan e osso e paki amen ma foi sia wangi de mataki sai sau fia moi sai sau de la va sai sau mali sai sau vai sai sau male ai kan wangi de mataki. Praise the Lord. Praise the Lord. Oi se koi fia kuku. Oi se koi fia moi. Oi se koi fia vai. Wa fia mai le nanga ole tu. Praise the Lord. Fa pengan vai no le su. Luo mai pe o lo fai dafi. Io la tu. Fa yo ma foi ole man foi ole. Nai no. Na va ai me ko fa pleke o kola ka ka ko kako mai sa vinga i kako kako winga e fai kupu me ia ole le mona i na ole mango le tu o mafta praise the Lord ya fu ai mo le ko kuku mo fo pe mo fai wa ve a o ta kanta ngai i na wa ngai i ya mo me le fai mai ku spai al manong yo le ola e o mo le ya la ko i ma ola isi se o sa wo ki a praise the Lord e na fa sa wo ki fa na mo la mo le ko sa e ola ai ina ya o ku lo ola yo ola le ska se ahora ma ahora fefe ale se mele fe fasao amen ahora fefe ai fa kama le ngalo pa yo le tu ma lua mai la mai se mala ma lama yai ya ba yo ala ko kala ngi se me se mama na mai o fe se me ka kala ke mama na mai ko kala ai le ska ko me bana tua pero se lo ka ko mo sa vi ko ma tangale ka ko ke fa o me fa le tua
Le kio ko mai polo le kale se ko ni tum tau mo fa po su fa. O le ta u pu sa tau lo. O le kwa ma le le e o le malai. A o le mana i e o fa o lai. Ah. Praise the Lord for case e le ma fai ma fa ma si mo ina. E se ka fa le ki mo me ale ama. Ai ma ka fa le ama e ma ma la mai me al ki. Praise the Lord. Ka hu ai na pa ia. O fa ai mai ia. Fa lomo wala ko va ai. O fa tu lo le na pa ia. Le ma fai e kumu. Pe a ele la mona ina le na no le tu. Ko fa lo mai. Ave ke fi kumu. Me mo mua e lo e sabi. Ia e la mona ina o ia le na pa ia. Praise the Lord. Fa fica o dia pa confia como ele la mona kalima ai se e kukuli. E fai pe, praise the Lord. Amen. E sa wa e fi fa lomo. E que magari fa kumuma. E che le fi fa lomo. E che le usikai. Amen. E che le fi ngawai. E che le o ngaioi. E che le o pese. E che le o siva. Amen. E che magari fuori le ngama poi. E ai non me le che foi fuori che rossa. Lei ha si le magari io lei ha con caria. Con papkiso. Fa di calma. E la mona mo o il bene. Ai che fa fela e la mona. O lo ngawa. De anche o wa ma la ferma ko. Ngawa I mo el mele que fe mai fa. Praise the Lord. On kalia ile le tuan mana o mana ya. Ele lo fa lomo. Sau ringa fa lomo te no sabi. Fa lomo le upo le tu. Praise the Lord. Awe ke pole fuara ngale se me asisi ba Yesu. Ele se. Mai wa ke ele o mai ha. O mi or vai. Ai ele mo kumba. O le ngana pai. Ngai lolia. Ele se me vai tirar. Ele se me alti. Le pap ki soma. O le me Yesu. Ko va per ele se me ha. Praise the Lord. Ele se me alti. Fa kai fa praise the Lord. Ora foi na leva para soma o me Yesu. Amen. Amen. Para soma me Yesu. So if fala mo mo ka fa para soma o. Amen. Awal fala mo lo ka ka fa lo mo le na mo le. Hallelujah. Le ngai fa mo ka ko. Ia se ulo na fa pero kala le pe al fa pe. Na ngai fa ka mo. Wow, le seso, wow, isa vi mai sa. Que lo pemo fai mo kala na ipele. Sa vi na sa fa eva, ile ya mama. Que ia mo la yo. Ia fa. Ia ko teo, a fa ni me le se lo ia, fa sa vi na le. Ora la go ala mai ma. Que ia le sia so ma ku mo ma ko fon kala so so ku si o kali lo ku ma. So tama, ama mo le lo ki fa ya ku fa ka. Ele lo be fa mangalo o le tu o le fa lo mo le upule o ngole ai upule anga le tama fa manga ai upule anga le anga fa manga ai fa me vale le anga pa ke fi lo upule fa mangalo o le tu le anga popule lo ko lo kali ide amen le anga wa mo sa a wa mo va so ana mo fa ko lo su mo fa sa ka ko wo ye ye ma vo va ka ka mo tama e me lo fi fa ko ya. Apa fai mai nana ele ma ko o le ake popolo ke le pe fa mangalo o Yesu o na ben upu ele o tana tai baptiso o le ngan pai o Yesu e ana baptiso ma le ngan pai ai ma no kali ia ma me ale ko ki le fo ku va fu ye ka praise the Lord ki na ale vi pa udes ai ka mo fai ale si fa pa ura ki nga le se dia ai ka mo fai fu e fa pa ura ngaka ele o le pa u a le fa kumu le nga pai amen amen ele o si na be o le fa ai long na ia tau tala na na sisi kele o ma me va le o a pa me si fa ke mo so ka mo ka kia o ile i amen amen. Ele o na fai mai la uma la kala la kama le mo lo wa fia uma la o lo kule mo. Uma le
Sa mama if ke no fa sa malesi fa ia le me ko nga o fa ia ko ia o ko ta fa kiki e a me e lo aku o me mongi a mai le tu praise the Lord ke ai mai malo si ia ku mau e fa ka fi mai su e lo lai fa mau ia ro ai o ke na ko sui vai la o sui ai praise the Lord le fa que so mi malo la que ya ni sira fa pena le que lo fa lo ku fe ku sa mo ia praise the Lord le un kan over ai aso se me ko ke vi banga ko kio kana mo man ai so ia ele se fa fe alo ka ko toma le tu ye se ho la ko e pia mo kala mo ko e se aka ngai na fa pete ko swa ai manga o mia ngai ya ngai ku mau me mo me fa sa o to mo ia fa sa lo ko la e maka amen fa le ko lo wala te lo polo mo budi amen fa lo le anga mo le anga budi o fa ke mana o po le tu fa tu muina wa fuai na to chala ina ngana ese ma fuo no marus anga le ora ta chala le kale sia pentecoso o mai ina ai ma fuo no chala so se na yo ina o le fa na mo tato loto ina ya tato mo le fa uma ina ya fa na tato fa ya singa yo ina le ole la uma le upo le ke no la so mo ku mu ha ke mama la mo ku le no pe ke la uma ele fa pos ke ni mo le ko ka le pe te le upo le tua ai o mo le va ama le fa pe te le o ka mu le so ngi leo ko baba ai mo ko fa ele yo nganga ka mi se wena su mali ole mama ole tu leo ko baba ai mo ko fa lo mo ye ko ke ka fa ole ina ngai ina le nganga pa yo la mo le po le tu amen o mai ina le nganga pa yo po mai ina fa pe ko so le ve ka ko mai ka ko le va o mai ke lo ku ai ma ko wi so fa ya le ma tanga ko fa ya o me o mai ka ke fa ako ke lorme o ke le fa mo fia va taile to pa me o no a misia le ngai ina le nganga pa yo e fai fu o mara me fa e ma fai ai au no ma le nganga o le tu ele se manda o le nena o le fa tu manga mo le mo ka ku le ka le sia pentecoso ia tato ngalu lue fa tino ka ko kiuke ele fa uma le nganga fa ia o le tu pole a lava tu ai nganga yo ngai pole ti por fa ia nga sa pole a ha por ti a kono por se sto fina e o ia ka ko na lue la lauria o ngai yo ina menga ia fa ia lava fa uma le nganga fa ia o le tu e fa tu ma wina ti a kono pe na lue e fa uma e fa tu ma wina le fa nga luena pe na lue le fa uma le nganga pa e fa tu ma wina le pe pese le pe a pese fa uma le nganga pa ele ia se pese fo iku ele ia se ka ma ko fo iku pe a na yo i fa uma le nganga pa praise the Lord wa wale na pese mo tanata amen ar fa ma wina mo no amen. La ele me fai café se lo me como. Ele me fai café. Se lo me como. Ele me fai fama muina ka fa molongo. Ele fama muina ai. Nga me ko amaka ya ko. Venga no fai ko ka ko sali di mele. O mai yo va pentecoso ele que ele lasi. Vai mo uma la fa piccolo fe sili ka sala mi mo le me. O fe sili que ni na me mai. Da fo la ko ai ma sale ni me fo ale fa que ko le carecia le ko ai me fo agua me fo le nganga pa ia akelo ka ka fisi va perkala ku spoi to tele foi i u tai o e mata tau le tuo sala ku ye ko ke lo ele ka ka uma praise the Lord e ma ka u le ko la ko ke mau fa ma ya ngale ka ia na lo ku ka fa ku ku Kalau aku ke lole tuo, ada fesiri le bela se ale ni no mele. E fa ka ko lo ku fa ka sindilo, pa mai ku fesiri alo wo ma. La me le fa pela lo ku ore, la me le fa pela ko imale, la me le fa pela ke ki.
Amen. Amen. Bawala kali sa ili o ile no pa so mali na poi. Bawala kali pe kala isu ele kusa mo ko inoa. E me ko ele ko ila na pule. Ai fi ma ma ka ko loku. Praise the Lord. Ma le mele ka tua yai sa ili pa so mali na poi. Kele ka fa sili. Eso se cambia que Hawaii, ese sí o lima, el que sima, el que pese, el que osama. Ate aleluya ile tu. Ai sea. Wo mana malama. Amen. Wo mana malama we kale si on tangata ufawa ina. Wone na se tali chanuma. Wo kali ina. Yesu ate marifa ola. Ana pa ila. Ya lemo so swami Yesu umo no. Amen. Mai inga kele wa ka ko wala ku se mal mola vai ne. Mala wala upo ka upo ko sa ai malo ro pi wa ka ma ya li me ya. Pa ki so fa me alu fa no. Ma va le va na yo le tu le kale si fa ola ina. Le kale si a pense koso. Praise the Lord. Ele tem uma lili mai le ka na ka ya ngai yo ya Yesu. Le wani so mai so o yo se ma won me le a. Apa o mangala o fa por cor wa fe como le cara se o fa la fa ko ko le tua ai o mai la wali e le fo kalo e ko ke no ata ngata o mai ima le o ta ngata talo. Praise the Lord. Ai ko ku e lo ku nga le lo ku ai le fie talo sa ili me ya me ba ta ngata o mai ima le ola baptizo ina le ngata i. Amen. Amen. O waka ka po ya ka ngalo Pero kau bawa kau kiki fole le kakalo praise the Lord. Kau wol ma ko fum ka popular ka ini. Aku praise the Lord. Elo se me le haga se me hace uso a kau ngai lo. Ora vai fer un kau mau. Amen. Fiku aso vai aso kakalo. Amen. Amen. Ele se kala fa ora na kala fa. La marca ngakol ngayo lima dia or janata talo. Praise the Lord. Ye lo bueno ye ni fale matua o fa ina ako kalesia o or janata talo. Ami kire fa ina pangala o or janata talo. Ele che lo le venga ka ko fasi. E pe ala fa ye ko fa le o janata talo. Ya bisa baca di ayat itu. Bisa apa itu? Anak bawa yang anak. Praise the Lord. Oe orang jangan cakap orang kan bayu ingat lepas pencekoso bukan kalau memang payah. Orang jangan cakap. Kau angat cakap oleh kalisia. Coba angat cakap. Lepas pun kalau ini. So sebenarnya kira lepas mau film sih. Akhirnya kamu mau film kau lepas kau film lah. Ara kai le lo le nem kai ni praise the Lord. Wa fe ka akelo ka mo faya to tuli matita. Amen. Ke ia pe makalo fa ko atu ke lo fie le va pera le va pe o se fa ara me e oso o se wa kali le lo. Allowed to tuli se. Matita. E si dia ko mai. Ai lo le. Praise the Lord. Mga wa fa ma mi lo sa mai lo. Amen. Ele sisinya oleh orang kecil. Kero que Deus só você pode Deus só pode calar um pouco lá o que conclui mau kecil. Ele que ya o que foi que meu mama ficou bawa. Então ele que mau faquinho, praise the Lord. Vai faz só o kecil com a calo no fangal ficou louco. Otangata ngayo inga, otangata talo, otangata ngayo inga, otangata upu. Praise the Lord. E bubule umai no mai no ri mo fo pili vai fa con al pili se me alofa, ai vai lá upu fa maga kaya. Ele esse au, ele esse ali. Ele esse si me si no pa pa, masa ini maka. Manga umawi ka makabi me ka dia kaman. Mai le ai la se ne o Ai ya le me kasile ya ba we siria ku mai lo me na tio.
e si ngai fo le mele ma fa ya ko ilo ia ma o le aulo ma na mi o si wa fa Yesu amen ke ko a kumu ele ngam pa amen ele ko Yesu si le si lo mola ko fa no mai ka ko mafta ele ko Yesu si le si lo mola ke anu ma ave o la Yesu lo mola la o le tali na mo ta ta e mau atu ta na ta na ye mane ia mo na vai ia na ko mo ka ko pa ai o singa so swali na mo ta to mafta ai tele tu mo ta to mafta ko si se sa Pambon, kewa wanu wa pesa kau fai au mana ngam singa na ngo. Kewa ku ifesi dia se fai au manu ele se kau po man. Ese se o to ese me ol vai male sa tal no tu le ngam pa ia. Ifesi dia. Ya fa tai ke lo le ai. A vai fobi o no e ai ke ba mama ke le. Fa mai Yesu ele tusa o no to yo. Tahu angkat, dia nak mau kelo ni ke fibisi. Il kelo set na apa sih ngaki ngai o praise the Lord. Praise the Lord. Ai ke ku ilo lo ko fo ilo fa. Mana wenga le tu. Yo ko ya lu yo ku di mai le tu. Pasi mo mai. La mal upu le fa ise na o fo ise na o mai da la o mai. O fo ilo fa le ko ku di makar fa si mo mai. Faftai le tua ka bayata le wala so swani mo ya fa foi ke pa so ina le ngan pa i se nau ye yo mot la ngai fa to le o se le taka to ngai yo man ne la e maua le fa tu munga ma fa u ma ale nganga o le tu ya fa bi mai le tu no Yesu amen tu na tu